Эҕэрдэ Сахам сирэ, эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күндү доҕоттор, бүгүн сэтинньи 25 күнэ. Бүгүн бээтинсэ уонна бүгүн үөрүөххэйиҥ, көтүөххэйиҥ, саха дьоно бырахсан аан дойдуга саха буолан ааттаппыт үөрүүлээх күммүтүнэн ол курдук улуу олоҥхобут күнэ барыгытыгар үгүрү-сүгүрү, үөрүү-көтүү, уруй-айхал буолуохтун. Иннэ диэн тураммыт бүгүҥҥү өркөн өй биэриибитин саҕалаатахпыт буолуохтун. Күндү ыалдьыттарым, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэрэ, биһиэхэ бүгүн салгыы оонньуулар, ол курдук ааспыт оонньууга киирэн боруонса мэтээл икки ыйытыгар эппиэттии охсон, бэйэлэрин билиһиннэрбиттэрэ диэххэ, бүгүн була халгыы бараллар. Ол курдук, бастаан чэрэ Оля Нератова камерабыт маннык барар дьиэ, сеп аха. Нам улууһун Салбан орто оскуолатын 11 кылааһын туйгун үөрэнээччитэ диэн хайаан да үчүгэйдик тоһоҕолоон этиэххэ наада эбит, молодец. Уонна кини эдьиийэ Венера Ивановна Нератова үс оҕолоох ийэ, билигин оҕотун көрө олорор Нам улууһуттан төрүттээх. Наһаа үчүгэй. Ото биһиэхэ Оленька ааспыт сырыыга эмиэ дойдутуттан Салбантан айаннаан кэлбит буоллаҕына, бүгүн эмиэ Халбантан айаннаан кэллик. Наһаа үчүгэй. Дьэ көрүн доҕоттор. Биһиги үөрэбит бу өркүн биэриигэ, оонньууга кыттар баҕаттан дьэ айаны көрсөн кэлэллэр биһиги кыттааччыларбытын отто эһиэхэ ис махтанабыт. Сөп дьэ, бу ааспыт сырыыттааҕар бүгүн айды долгуйаргыт кыра быһылаахта. Хата үөрэммит кудук Почти долгуйбат да кудук. Да, онно долгуйбат да кудук. Мин эйиэхэ олох туора убайым туох эрэ аймаҕым кудук булан хаалбыппын дии. Оннук буолар. Оннук буолар диир. Сөп үчүгэй. Онон биһиги отто уһуну киэҥи наһаа уһата кэҥэтэ барбаппыт күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон бээтинсэ өркөн өй оонньууну көрөгүтүгэр ыҥырабыт. Оонньуубутун саҕалаатахпыт буолуохтун. Дьэ ол курдук боруонса мэтээл үһүс ыйытыга. Билиҥҥи туругунан биһи кыттааччыларбыт туох даҕаны көмөлөрүн туһана иликтэр. Икки көмөлөөххүт, өссө төгүл санатабын, баҕар наһаа үөрүүгүтүттэн онон кэсиккит буолуо. Наһаа бииргит буоллаҕына тирэх көмө диэн, ол эбэтэр право на ошибку диэн нууччалыйдахха. Хайдах да түгэҥҥэ ол көмө ыллаххытына эһиги халгыы бараҕыт, халгыы оонньуубут. Уонна иккис көмөҕүт биэһэн-биэһэн диэн. Ол эбэтэр түөрт хоруйтан икки сыыһаны туораталлар, икки хаалар, онтон сөптөөҕүн талаҕыт. Өйдөөтүгүт дии? Аха. Чэ, диэн тураммыт үһүс ыйытыкпытыгар киириэххэйиҥ. Бүгүн отто эпиппит курдук олоҥхо күнэ онон хаддара оруобуна эһиэхэ олоҥхо ыйытыга түбэстэ. Чэрэ, олоҥхоҕо абааһы бухатыырынаата кимий? Ерэ. Алаама оҕус, Чаачахаан, Уот уһутаакы, Түүлээх уллуҥах. Олоҥхо абааһы бухатыырын бухатыыр да Алаам оҕус диэн бухатыыр буоттаах, Чаачахаан диэн эмиэ буотах этэ. Түүлээх уллуҥах. Уот уһутаакы. Түүлээх уллуҥах диэн остуоруйа тугуотахта. Так. Уот уһутаакы диэн буолуохтаах. В. Сеп оттон Оля туох сириэннэ? Да, эжиби кыта сөпсөһөбүн. Сөпсөһөҕүн дии. Сөпсөһөбүн кыахтаахпын. Аха, оттон билигин оттон оскуолаларга олоҥхону үөрэтэллэр да уһуохту? Хаха литературатыгар иһин. Ото билиҥҥи 11 класска оһох баа. О, ол инне үөрэтэллэр этэ да? Атаха. 97 класска ылаата да? Себеп онон дьэ олоҥхоҕо болҕомтото ууруохха Уопсайынан оскуола оҕолоругар олох кыраларыттан үчүгэйдик олоҥхону үөрэтиэххэ диибит. Той итэр биһиги хаамыттан киэн туттар фольклорбут көрүҥэ була. Эппиппит курдук саханы хаха дэппит. Биһиги фольклорбут буолар, тылынан уусуран айымньыбыт буолар. Уонна маны ааһан өссө оннооҕор бэл диэтэр ЮНЕСКО ону билинэн Дьэ бу улуу кэхтибэт айымньы диэн улуу айымньы диэн ааттаан турар. Ону биһи оҕолорбут маннык ыйытыктарга хаһан даҕаны иҥнэн толлон биэрбэккэ эппиттиэхтээхтэр дии саныыбыт. Чэ, эһиги уот уһутаакы диэтигит. В уот уһутаакы. Онон дьэ билин сөптөөх хоруйу көрүөхпүт. Пожалуйста, бастакы бу бүгүн олоҥхобут күнүгэр сыыһа хоруйу биэрдэххитинэ доҕоттор олох саат суут кыбыстыы буолар Көһөн бар. Чэ, көрүөххэйин баһаалыста. Мамушки. Ото Оля, арай бүгүн олоҥхо күнэ диэн бараммыт баар ыйдыларбын бардым олоҥхо дии олоҥхо сыана оҥорбут булуохаччы хайдах буолаа? Бэттен эжиби кыта сөпсөп сөпсө олорор. Сөпсөп олорон да. Отон аны туйгун үөрэнээччи диэн ааттааххын дии. Билиэхтээххин буотахта. Ото родной литератураҕа буотах буолуох. Да, атын предметтерге үчүгүн да. Сөпче, алгыы бардыбыт. Төрдүс ыйытык. Үлэ эйэ бырааһынньыгын хаһан бэлиэтииллэрий? Муус устар ыйга, ыам ыйыгар, бэс ыйыгар, атырдьах ыйыгар. Үлэ эйэ бырааһынньыга. Мир труд май. Муус устар буотах, бэс ыйа ыһыах, ыам ыйа, атырдьах ыйа. Атырдьах ыйа. Ыам ыйыгар, майга. Үлэ эйэ бырааһынньыга. 1 мая. Ыам ыйын бастыы күнэ. Ыам ыйын бастыы күнэ. Сөп. Чэрэ, Оля хэблэһэҕин. Аха, Чэрэ, онон биһиги Венера Николаевна да? Ивановна. Извини, прости гыны, Венера Ивановна ыам ыйыта, онуттан биһиги көрүөххайын сөптөөх хоруйу. Сөп, үчүгэйдик баран иһэбит. Уонна чөттө билигин бэһис хоруй. Манна сөпкө эппиэтээлээхитинэ, оттон боронса мэтээли ылаҕыт. Тэп тача айаннаабыккыт хин туохтанар, боростанар диэххэ да. Онон дьэ Владимир Маяковскай хоһоонун аата. Дьэ манна миһанабар Оля Петти диэханыбын. Дьэ Маяковскай хоһоонун аата. Хорошо, отлично, здорово, клево. Oh my god. Маяковскай хоһоонун аата Хорошо, отлично, здорово, клево. Ырыа ин оҥорбуттара уһулааҕа да манан. Ырыа ырыаҕа ин хайаабыттара уһулаахчы. Клево диэн буолбатаҕа буолар аат. Хорошо или здорово диэн быһылаах. Арай отлично буолабын. Это кто Маяковскай. Владимир Маяковский. Чекарды толкуйдаан эһиэхэ көмө бар. О, дьэ, көмөбүтүн туһанабыт да. Уже что ли? Да, такой хотя. Клево, так точно, хэп? Нет, отпадает. Здорово было, А так, ох, Именно. Болан хүй. Хорошо, отлично, здорово, клево. Маяковскай будем олох хаябат эппинде. Интерьерге атахпын. Онон оччоҕуна Туох тиибитий? Ханатабын эһиэ көмө бар. Хорошо, отлично, здорово, клево. Көмө ханныгы ылабытый? Көмө бэйэҕит билэҕит. Право на ошибку да. Эс. Тирэх тухта. Ох, 50 на 50 ылбаппыт. Да. А право на ошибку, что ли? Если рэхэкэ Он хэмир дальше бараппыта дии? Дальше бараппыта. Интуиция ханна хайгары. Отлично диэн. Туох диэн бар это Маяковский. Туох эрэ здорово. Да. Туох эрэ здорово. Диэн курдук. Чэ, ылыахха көмөтө. Ханна көмөнү ылаҕытый? Тирэх көмө. Тирэх көмө. Сөпчере биһиги кыттаачыларбыт биир бар суох күндү көмөлөрүн туһунан эрэллэр. Онон диэре тирэх көмө диэн. Баһалыста биһиги ыллыбыт, эһиги эһи көрдөһүүгүтүн, эһи сайаапкаатын ыллыбыт, онуттан эһиэхэ тирэх көмөнү биэрэбит. Сөп дьинни диэн тураҥҥыт эһиги ханныкка анаҕыт сытар иһин биир биири этиэхтээххит. В здорово диэҥҥэ анаан сытар. В здорово диэн. Онон биһиги В здорово диэни ылабыт. Уонна дьэ сөп ту сыыһа дуу билигин өскөтө сыыһа буоллаҕына эһиги хата хөпкө туһаммыт кудук буолаҕыт. Оттон ровно хөпкө түбэспит буоллахха то хайдах гыныахатый хаарыаннаахай үчүгэй көмөҕөтүн матабыт. Боронса метээлги туһанан кэйспит кудук буолаҕыт. Чэпчэ көрүөххэйин баһалыста. Хорошо диэн, ага, хепта. Маны ол диатир үчүдүк ааҕаарыҥ, что такое хорошо и что такое плохо диэн. Наһаачы А, ти да. хоһонордаах, ага, хепта. Вот. Онон Мен били точно крошка сын к отцу пришел и спросил кроха, что такое хорошо и что такое плохо. Хепта. Вот. Сепчанан иди боллун халгы барабыт биһиги тун ол да боллар бронза медали ыллыбыт. Хепта үчүгэй. Аха, билин олор металлах бараҕат сеп да вот. Те оны неге туран үрүн көмүс металлге кииребит. Сеп. Үрүн көмүскэ бастакы ыйытык. Эрэ ыйытыыларбыт арыйда ыарыыллар. Онуоха маннык. Чэ, көрбөт дьон хайдах өҥнөөх тайахтаахтарый? Хара, маҥан, кыһыл, халлаан күөх. Трость. Көрбөт дьон хайдах өҥнөөх тайахтаахтарый? Хара, кыһыл, маҥан, халлаан күөх. Маҥан. Белая трость. Б маҥан диэти. Б маҥан. Эпиэктиэр эрэлээххит? Эрэллээхпин. Эрэл бар. Чөтө эпиэкитин ылабын да? Көмө туһанаҕыт О, да? Сөп. Онон дьэ маҥан диэтигит. Маҥан диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп ду сыыһа ду. Көрбөт дьон аха хайдах өҥнөөх тайахтаахтарый, пожалуйста. Маҥан диэтилэр. Саамай сөп, Аха, онуттан туох диэн хомойуох иһин оттон белый день туох диэн белый трость диэн эмиэ күннигин баар булааччы. 3 октября, 3 октября вот. Оттон түгэнэн туһанан биһиги оттон көрөөччүбүт эмиэ хайыыбыт оттон хүбэ ама курдук айаҥҥа суолга баһаалыста наһаа түргэнник айаннаамаҥ арый даҕаны сөптөөх оҕустук скороскытынан барыҥ уонна холобур маннык кыһалҕалаах дьону көрөҥҥүт суолга аһардаҥҥыт көмөлөһөҥҥүт эптэ биһиги хайдылаах олох олоробут онон киһи барыта биир тэҥ бырааптаах, киһи барыта биир кэм бэйэтин туохтуу оһохтоох, хайда эрэ атын дьонтон холобур итэҕэстээх эбэтэр мөлтөх кутуһаннык оһохтоох, бары биир тэҥнэри. Сөп да? Вот. Чоттон билигин кылгас рекламаҕа барыахпыт. Аха. Онуттан реклама кэнниттэн биһиги өркөн өйбүтүн саҕалыахпыт. Ол курдук биһиэхэ бу кыттааччыларбыт үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыгын бүтэрдилэр. Онтон рекламаҕа тохтобул кэннэ халгыа оонньуохпут доҕоттор. Биһигини бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит өркөн өй оонньуубутун салгыы ыытабыт. Ол курдук биһиэхэ Оля Нератова уонна Венера Ивановна Нератова кытта олороллор. Сөп дьэрэ үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыгар киириэхпит эрэ иннинэ мин Олеттан ыйытыахпын баҕарабын кини быйыл оскуоланы бүтэрэр да сөп салбан орто оскуолатыгар үөрэнэр эбит отутун хайдаҕай холобур оскуола кэннэ ханнык үөрэххэ туттарсар туһунан баҕа санаа баар дуо хайы бар аха управление өттүгэр бар управление өттүгэр диэ халайар үлэҕэ тый Наһаа үчүгэй диэттэн. Эп. Отонно холобур бэйэн туохтааххын дуу оскуолаҕа туора староста гин буола сылдьыбытын дуу эбээһинэстэрдээхтэн дуу? Аха мен билигин оскуолам президеним. Оскуола президенэ диye. Тыы, ол улахан кини кытта кэпсэтэ олорор эбиппин. Аһа, Сеп, чер Алена. Э, Оля, уонна Венера Ивановна биһиэт точ оонньуубутун алгыы ыытыахха. Эпипи курдук бүгүн олоҥхо күнэ, онуттан онуоха сыһыаннаах биир эмиэ ыйытык кэллэ. Былатын Ойуунускай суруйууларыгар элбэхтик ахтыбыт, киэн тутта суруйбут, кэпсээбит олоҥхоһута кимий? Өрө тыытымаҥ оҕолор таайыҥ аха. Тоҥсуорун, Бэдьээлэ, Чээбий, Табаахарап. Ойуунускай суруйууларыгар элбэхтик ахтыбыт, киэн тутта кэпсээбит олоҥхоһут. Бэйэтэ Ойуунускай бэйэтэ. Бүтэрэ. Тоҥсуорун диэн. Дьэ манна били көмөҕөт дьиҥэ манна наада буолуохтаа этэ дии. Бэдьээлэ диэн наһаа бэттэх баайы бэдьээлэ диэн хадара. Табахыырап. Чээбий. Табаахырап. Табаахырап. Тоҥсуорун Ойуунускай суруйалар элбэхтик ахтыбыт, киэн тутта кэпсээбит олоҥхоһута. Туох хайыта? Уже да, эмиэ да. Диэһэн диэһэн диэн иккис көмөҕүтүн туһаныаххытын сөп. Ону кыннахпытына, Бэдьээлини кытта ким хаалыаҕа? Табаахырапт. Бэдьээлэ точно хаалыаҕа? Да. Оны биирин чээбий. Мен бар бэдьээлэ диэн быһылаах. Көмөтүн тутта что ли? Сэрэ көмөҕүтүн мине билиҥҥи маннык балыһыня биллэн турар көмөнү туһаныым эскүтү билбэппин. Мен итианыбын. Бу то былыр үтээҕэ дьоннору хантан эһи тымтыктаан билиэххэ. Марын баарсы. Ча көмөбүтүн ылыаххайын. Бүтэһик иккис көмөҕүтүн туһаның диэн буолла да. Туһаналлар, онуттан Хотун эһи бэйэҕит туһанабыт тиийбэттэ дии. Аны миин соҥноото иһиллэр. Туһанабыт мара туһанабыт тиийбэттэ дии. Онон баһаалса компьютербит бүтэһик көмөбүтүн биэр, ол эбэтэр биэһэн биэһэн диэни туһаналлар икки сыыһа хоруйу баһаалыста компьютербит туортан кэлэр. Хайа, бэдьээлэ диэбиккит бэдьээлэ туран хаалла. Бэдьээлэ диэн Тоҥ суорун диэххэ. Нам Тоҥ суорун. Улууһун олоҥхоһута Прокопий Дрехинский Бэдьээлэ. Онтон Былатыан Ойуунускай кини хайа дойдуттан төрүттээҕий? Таатта. Дээрэ. Таатта. Оппала. Алҕанны тоҥ суорун диибит да. А. Ча, ча диэххэ. Атаан бэн эмэ этии бар. Отон мааҕын а а диэбитим де тоҥ суорун буолбатах да дьэн айтан билин даҕаны. Да, интуиция оннук да. А диэххэ тоҥ суорун. Тоҥ суорун. Интик теметтон. Чэ, онон биһиги ылабыт тоҥ суорун диэни ыллыбыт уонна сөптөөх хоруй баһаалыста компьютербит көрдөр. Табаахырап диэн, аха, сөп. Оттон тоҥ суорун диэн Бурнашов тоҥ суорун диэн ити хыыс алҕаһабак булахпына илин иҥэр олоҥхоһута, оттон бу Таатта олоҥхоһута, оттон Табаахырап диэн. Хэп да. Аны Винокуров диэн нууччалар Испанията буолуохтаах өссө алҕаһабак булахпына. Оттон хомойуох иһин Биһиги бүгүн орто ыйытыктарга үнү көмүс мэтээл ыйытыгар оттон дьэ бу олоҥхобутугар сыһыаннаах ыйытыкпытыгар туораан хааллыбыт. Дьэ буоллун Оля уонна Венера Ивановна Нератовлар санаатын түһэрмэн кэлэн кыттыбыккытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна бэттэх чугаһаан эрэ дьэ мин эһиэхэ олох кураанах оттон бастатан туран эһи бэйэҕит бу таайан үлэлээн ыллахха сөп да вот онон бүгүн көмүс мэтээли Оля Нератоваҕа уонна Венера Ивановнаҕа баһаалыста олох үчүгэй аха боруонза мэтээл хэп уонна эһиэхэ мин маннык наһаа үчүгэй кинигэ бэлэхтиибин ол курдук Сардана Васильева диэн бу Үөһээ Бүлүү Ороһутугар олорор Матуруоһа кылаата диэн бу кинигэтин эһиэхэ бэлэхтиибит. Бу буоллаҕына Матуруоһа кылаата диэн чинчии үлэнэн тахсыбыт кинигэбит Сардана Васильева таһаарда. Манна үчүй да үчүй элбэх дьэ суруйуулар бааллар. Уопсайынан бу история. Бастаан туран сөп. Оннооҕор бэл диэтэр холобур ким бу саха народнай поэта Семен Титович Руфов Эптэ. Кини бу эбэтэ бу Матуруоһа кылааты кытта Матуруоһуну кытта бииргэ төрөөбүт диэн өйдөөтүм. Аха, эп. Оннуттан манна элбэх хоруйуулар бааллар. Но ол бу Матуруоһа оҕолоро Ойуунускай Ойуунускайы көрсүбүттэрин туһунан дьэ элбэхтик. Кини айымньытын кистээн кистээбиттэрин туһунан дьэ манна үчүгэй хоруйбут. Сөп, онно аахтаххына билиэххит. Онуттан быйыл саха народнай поэта Семен Титович Руфов төрөөбүтэ 95 сыла. Сөп, онно диэн тураммыт дьэ бу кэпсээн тураммын эһиэхэ бэлэх уунабын. Онон эһигини чэй кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Уну үөрэххэ ситиилэри Оля кытаат. Хэп, аныгы сырыга олор дьэ олоҥхону үчүгэйдик билэн кэлэр. Баһаалыста атаарабын эһигини. Уонна эйиэхэ ыраах айаҥҥар, салбаҥҥар дьоттон көнө суолу, күөх уоту баҕарабыт. Сөп, баһаалыста, иккис биһиги кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ, баһаалыста. Сөп, дьэ эрэ биһиэхэ кимнээх кэллилэрий? Дьэ оһо наһаа үчүгэй дьэ эрэ кэрэ аҥардар киирдилэр диэххэ. Ол курдук Ольга Егоровна Аммосова. Аха, сөп. Саха сирин тутааччыларын сойууһун тэрилтэ юриһа. Сөп. Мин аттыбар олорор Мария Галактионовна Аргунова. Ди, эмиэ Саха сирин тутааччыларын сойууһун тэрилтэ юриһа. Иккиэн юристар эбиккет. Уоннаттан дьэ бу Саха сирин тутааччыларын союһа диэн. Бу хаһан тэрилиннэтэй бу союз? Мин балайда буолла. 2009 сыллаахха. Вот, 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 вот. 2009 сыллаахха ди. Чere көрүдүөргө оонньууну көрдүгүт. Көрөн. Ыйытыылары таайдыгыт. Хороҕун. Хороҕун да. Син ыарахаттар бааллар эбит да. Бааллар. Сэпчэ онон оонньуу быраабылата диэн уопсайа 15 ыйытык кэппиттиигит. Биэстии. Биэс чэпчэки, биэс орто, биэс ыарахан ыйытыктар. Хөп да. Ол аайы мэтээллэр бааллар, боруонса, үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс. Маны сэргэ икки көмөлөөххүт. Тирэх көмө уонна биэһин биэһин диэн. Ыксаары гыннаххытына туһанаҕыт. Ону бронзаҕа даҕаны хороҕор уустук ыйытыктар кэлэллэр. Ону да туһаныаххытын сөп. Сөп да. Чэрэ, инигин тураммыт оонньуубутун саҕалыыбыт. Ити курдук биһиэхэ Ольга Егоровна Аммосова уонна Мария Галактионовна Аргунова киирсэллэр. Чэ, онон бронза бастакы ыйытыга. Дэһииттэн туу ыйытыахха сөп, маны ыйытыах. Сөп. Дьэ, бүгүн олоҥхо күнэ. Эҕэрдэлии, бэйэ-бэйэтин эҕэрдэлиэххэйин. Олоҥхонуттан эһиги төһө сэҥээрэҕитий, сэргиигитий, тугу өйдөөн хаалбыккытый оскуолатаа программаттан. Холобур, наһаа уһун суһуохтаах кэрэ куааты ким этэй? Туйаарыма Куо. Туйаарыма Куо, билэр эбиккит үчүгэй эбит сөп. Оттон били абааһы кыыһын аата ким диэний? Ой, ким этэй? Кыыс. Кыс кыскыйдаан. Ол бут кыс кыскыйдаан сөпчө эрэ. Онон барда чебасыга итикпит олоҥхоҕо сыһыннаах буолла. Олоҥхоҕо хас дойду баарый? Үс дойду бар. Бүтөхтө бастаан этиим эрэ. Биир, үс, сэттэ, тоҕус. Үс дойду бар диэбиттэр. Үс дойду. Аллараа дойду, Орто дойду, Үөһээ дойду. 39 диэн миэхэ хаҕан наһаа үчүгэй сыыппара холобур. Сэттэ Тоҕус халлааҥҥа айыылар олороллор игин диэн. Сэттэ эмиэ үчүгэй Сэттэ эмиэ үчүгэй. Сэттэ эмиэ үчүгэй да. Сэп онон хим би буккуй хатаама хыбыс миэнэн диэн. Сэпчэрэ Мария Галактионовна чону эн үс. Үс сиигин. Үс чэрэ үс дьүөнү ылыаххай сөп сыыһа дуо? Олоҥхоҕо Хас дойду туойулларый, кэпсэнэрий, ол курдук үс дойду. Сөп дьэрэ икки сыйдыка киирэбит. Историяны төһө билэрбиккити Сахабыт сирин историятын, баһаалыста, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бүтэһик президенэ кимий? Михаил Николаев, Вячеслав Штыров, Егор Борисов, Айсен Николаев. Штыров. Вячеслав Штыров. Президент. Глава Ботах. Михаил Ефимович Николаев бастакы президент. Вячеслав Штыров, Вячеслав Анатольевич Штыров иккис президент. Егор Егор Афанасьевич президент этэ. Онтон глава буолбута. Онтон глава буолбута. Ол аата бүтэһик президеммит Егор Афанасьевич Борисов. Эбит. Сөп. Онон эһи бүтэһиктээх пеккит Егор Афанасьевич Борисов. Егор Афанасьевич Борисов. Сөп ыллыбыт. Чэр оттон, отон Айсен Николаев? Глава. Айсен Сергеевич Николаев глава. Дуоһунаһыгар киирбитэ. Егор Афанасьевич кэнниттэн. Егор Афанасьевич историяҕа президент дэтэ, уонна глава дэтэ. Ол ата биһиги сахабыт республикатын историятыгар хас президенин хадьыппытый? Үс. Үс буолла да. Онтон бүтэһиктэрэ Егор Афанасьевич. Егор Афанасьевич Борисов диэтэ. Чэ, ыллыбыт уонна көрүөххэйин. Сөп сыыһа ду. Чэ, пожалуйста. Сөп. Сөп, молодецтар. Штыров Устук. Штыров тиистим. Ага, инник холобур. Тоҕо Штыров тиистиҥ Отон Егор Афанасьевич главаннан барбыта дии. Онтон главаннан Айсен Сергеевич буолбута. Ол иһин хайдах эрэ маны киһи өйүгэр Бастакы Штыров, киирэрэ Вячеслав Анатольевич Штыров диэн сылдьар. Ол гынан оттон хокуонунан, тугунан, бичигинэн оттон Егор Афанасьевич президент бастаан дуоһунаска киирэгэр кырдьык президенинэн алыптаҕа дии, онон кини буолар. Чэ, оннуттан юристар буллаххатчы. Айо, то туох баар хокуону, туох баар тугун, хокуон хараҕын барытын билэр буоллаххатчы. Оттон барытын билэбин диир киһи Бири саҕайаҕа буолуо. Оттон наһаа элбэҕи буолуо. Наһаа улахан киэн. Бэйэҕит хайа дойдутан төрүттээххитий? Холору Мария Галактионовна? Мин Мэҥэ Хаҥалас Харатытта. Ольга Егоровна? Нам. Нам. Ты. Хатарыгыттан. Аха, сөп жere ола биир дойдулааҕым эбит. Аха, сөп же. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас эмиэ рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэннэ дьэ биһиги юристарбыт салгыы хайдах киирсэллэрин илэ харахпытынан көрүөхпүт, эт кулгаахпытынан истиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буолун күндү көрөөччүлэрбит. Реклама кэнтэ хайаан да бииргэ булуохпут. Күнүгүрээчилэрбит Өркөн өй диэн билиини тургутар оонньууну көрө олороҕут. Бүгүн сэтинньи сүүрбэһис күнэ, бүгүн улуу олоҥхобут күнэ. Олоҥхоҕо болҕомто ууруллара олус кэрэхсэбиллээх, онуттан сыллата улуустарынан олоҥхо ыһыахтара эмиэ ыытыллаллар. Дьэ, холобур, бу 2022 сылга Үөһээ Бүлүүгэ олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыбыта. Оттон 2023 сылга Дьэ, Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыаҕа Тымныы оройугар Өймөкөөн улууһугар. Онно дьэ олоҥхоҕо тиийэммит эмиэ көрсүһүөхпүт. Онон туох баар үгэспитин, ырыабытын-тойукпутун, аха, тылынан уус-уран айымньыларбытын сөргүтүөхпүт. Сөп. Чэ, инники тураммыт биһиэхэ юристарбыт, аха, ол курдук Саха сирин тутааччыларын сойууһун юристары олороллор. Онон кинилэртэн биһиги салгыы ыйытан иһиэххэ. Бронза мэтээл үһүс ыйытыга. Былытын Ойуунускай оҕо куйуурдуу турара диэн кэпсээнигэр уолчаан туох балыгы, ханнык балыгы куйуурдаабытай? Дьэрэ, эһинигитер эппиэттэр бааллар. Собо, хатыыс, туччах, сыалыһар. Собо. Собо буолуо да? Куйуурга, куйуурга мунду. Кыра, кыра, ну кыра балык Собо. да? Күөлгэ куйуурдур була, өрүскэ уота. Кыра балык. Хатыыс, туччах, сыалыһар, өрүс балыктара була. Мен ханыахпар собо. Туччах буотахта. Коллективынан. Туччах диэн өрүс күндү балыга. Нельма курдук. Да. Күөл балыга собо. Собо, собо эбит аха. Оҕо, оҕо кыра буллаҕа дии, ону собо диибин. Күөлгэ киирэн куйуурдуур. Собо эбит аха. Сөбүлэһэбит. Собо диибит. Собо диэтигит. Былытына Юнускай оҕо куйурдуу турар диэн кэпсээнигэр уолчаан ханнык балыгы куйурдаабытай? Собо диэтилэр. Ыллыбыт. Көрөбүт. Дьэ. Yes! Диэтилэр. Мин миите кыраты куттанан лыгыт туһуохту. Да, куттанан лыгыт. Ото туччах чаһаан оттон нельма дьайыбы. Туччах диэн нельма да. Сөп оттон сыалаһарбыт ычча туохатай? Сыалаһар диэн налим диэн. Ой, чэ чахай бу Ольга Егоровна ола балык бартын деппекки билер эбит. Ольга Егоровна балыксыт. Оттон хатыы сине ыйытыммакпын деп була. Ну, конечно. Аны нар мен билемин. Мен да улахан балыксыт буотахпын. Балыксыт, балыксыт. Наша молодец, үчүгэй үчүгэй хоруй буолла. Чэ уоннаттан гастрономия тугуттан кыратык ыраатымыаххайын өссө биир инниэхэ маарынны дейти бар. Эппэ. Төрдүс ыйытык. Геркулес хааһыны туохтан буһаралларый? Сэлиэһинэй, эбиэс, гречка, пшено. Хата мантыкайбыт ыарахан буолаары гына да? Ну, Геркулес. Геркулеһы буоллаҕына билэ. Сэлиэһинэй или эбиэс? Ой. Сэлиэһинэй, эбиэс диэн Эбиэс, Тылгы эбиэс, сиир эбиэс, эбиэс, Геркулес. Да? Сэлиэһинэй диэн эмиэ бурдук Мин ити Гречка буолбатах. Пшено буолбатах. Пшено буолбатах, да? Эбиэс или сэлиэһинэй. Геркулес сэлиэһинэй. Нет. А, Маннык чё? туох дии? Эбиэс, овсяная каша. Эбиэс. Эбиэс, овсянка. Чэ тохтун буолла? Эбиэс. Эбиэс этиит. Эбиэс. Сөпчэрэ онон биһиги көрөбү сөптөөх хоруй. Геркулес хааһыны дьэрэ туохтан буһаралларый? Баһаалыста болҕомтобут дьэрэ экраҥҥа көрүөххэйин. Yes. Овсяная каша диэн. Овсянка. Сөп. Дьэрэ Ото сэлиэһинэ диэн биһиэхэ Нучылта пшеница буоллаҕа дии. Гречка диэн гречка. Пшено диэн оттон Эмиэ курупка. Кыра сааххай. Быытаха просто диэн быһылаах араата хистэрэ. Ола бытахты бытаха оҕуруо курдук. Төкүнүк. Төкүнүк сааххай дии. Сөп. Чэ уонна бэһис ыйытыкта киирэбит. Маны хэпке хоруйдаатаххына бронза медали ылаҕыт. Дьэрэ литератураҕа төһө үчүгэй эбиккит яны Чэ куттанымаҥ быһырыга аан дойду литератураттан ыйытабын. Олоҥхо етапа бары өрө тыынан бараллар еген ол эничи. Чэрэ Джейн Эйр романы ким суруйбутай? Шагане Бронте, Шарлотта Бронте, Эмили Бронте, Жаклин Бронте. Шарлотта Бронте. Манна хоқт. Манна хуохта. Экранмытыр Э, экранмытыгар баһасы көрдөрүң эрэ компьютербит ити Шарлотта Бронте Б. Эмили Бронте. Ата Эмили Эмили Бронте. Шагане Бронте. Жаклин Бронте. Шарлотта Бронте. Джейн Эйр. Джейн Эйр. Аахпыккыт көрбүккүт. Ааҕан. Ытыыты көрбүккүт сериалы. Кинигете ордук. Кинигете ордук Кинигете ордук. Да, ото киинетигер Киинетигер ити Тимоти Далтонтан ин бары Тимоти Далтон дьахтар аймак батын уҥарыллар дьибары. Онтон Джейн Эйр артыската туохти симик. Симик этэ Ото киинэҕэ ти киэҥ романы хим биир батарбаккыт, ол иһин кадеребис. Кинигэ ордук дия. Кинигэ ордук. Опсина ханнык баҕарар били айымньы кинигетер ордук курдук болар ди экранизация тааҕар. Онно ди ол кэмҥэ киирэн хаалаҕын, ол уже бэйэн представлениен оонньоон киирэн бар. Бэйэн, аа, кыдьык. Бэйэн режиссердаан баран бэйэн харахха көрөн бараҕын дии. Ааха. Сээпчанан Шарлотта Бронте диэни көрүбүт уонна баһаалса сөптөөх хоруйу эрэ баһаалыста көрдөрүҥ. Oh, yes. Дьэ, молодецтар кыргыттар, чахчы эһиэхэ бу сөбүлүүр айымньыгыт дьэ бронза мэтээли аҕалла. Онон эҕэрдэлиибин. Чэ, иннигин туран халгыы барабыт бронзанан бүтэбит дуо? Барабыт. Халгыы барабыт. Чэ, үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыга. Спорка хайдахпытый биһиги? Үчүгэйбит. Үчүгэйбит да дьэрэ Мария Галкиновна үчүгэй сайаапканы биэрдэ. Те быһырыга чона Ольга Егоровна кимиэхэ эрэнэҕин? Эрэнэбин. Мария Эрэнэбин. Галкиновна чэрэ. Мас тардыһыытыгар спорт маастара Оокко бухатыыр дьиҥнээх аата ким диэний? Николай Захаров, Платон Прокопьев. Анатолий Баишев, Николай Гоголев, Платон Прокопьев. Платон Прокопьев. Николай Захаров. Э, Николай Захаров ким этэ? Окко бухатыр. Сыһы хаҥардын дьэбиппаатык көрдө дьэ. Эһо билбэт. Да, сэмиин үөртэ олороллор. Окко бухатыр Араспаанньата Прокопьев. Билэҕин да? Платон аатын аатыгар мунаахсыйабын. Окко бухатыр Прокопьев да. Прокопьев диэн. Чо кини буоллаҕа Мин билбэт эбиппин. Амма Боотура. Этэ. Аа, бу тустуук этэ. Окко бухатыр мастардыһы. Да, Ди улахан. Дьэ, мастардыһыытыгар спорт маастара Оокко бухатыыр дьиҥнээх аата. Норуокка биллэринэн биллэн турар Оокко бухатыыр диэн. Этэ. Хэп. Дьэ, Николай Захаров, Анатолий Баишев, Николай Гоголев, Прокопьев диэн. Платон Прокопьев. Оччо кини буолбаат. Дьэрэ? Мин Г диибин. Мин хөбүлэһэбин эйигин. Хөбүлэһэбин диэн вариант манна суох. Сөпчөнөн оччоно эһиги Платон Прокопьев диэтигит. Ылабыт туһуохту. Бүтэһиктэ. Платон Прокопьев. Сөпчө ыллыбыт. Ольга Егоровна олох иннин биэрбэт. Харины таҥнар хоспут курдук эбит, эмиэ олох эппитин олорор эбит. Платон Прокопьев диэн ыллыбыт уонна көрүөххэ сөптө сыыһа ду. Огыма хэрэнин кыргыттар. Эрэнин тойтыгар мээнэ ылан чап гынан кэбиспиккит сыыһа булун хэп. Чэрэ көрүөххэйиҥ. Ыллыбыт. Ыллыбыт, ыллыбыт. Компьютер манна ыллым дии олорор. Оны билин таһаарыы хэптөөх хоруй үчүгэйдик. Чэрэ. Спортка үчүгэй киһибит билбэтэ. Аа, ди. Чэ, чэ, өссө баҕар өссө спортка сыана бар кэлиэхтэрэ. Баар эн эмиэ аан дойду спорду сөбүлүүрүм болу, а? Олох Роналду не так раз олох таайарым болу. Криштиану. Да, бу бу диче бар. Араада. Чэ, иннигин тураммыт өрүн көмүс метээлбит бастакы итин эппиэттээтибит. Үчүгэй хүрэхтэннибит. Халгыы барабыт. Кытаатыҥ билиҥҥи туругунан көмөҕүт барыта баар. Буккулла астым олох дии. Да? Аха. Тохтааххыт Ити уустук ыйытыйа. Кэди той егер биһи оокку бухатыр курууннар оокку бухатыр диибитти. Ол инси хайдар дьиҥнээх да аата киһи умнуун дөһө баha. Аны туран була бу Анатолий Баишевын, Николай Захаров бу оттон хакааччан сылдьар. Платон Прокопьев бу бары Аммалар. диэн буккуйдум. Анатолий Баишев диэн атын булла. Бу Николай Гоголев була бу нам. Анатолий Баишевы билебин. Лично билебин. Кини окко баҕатыр буолу батаах. Че, кыргыттар билигин өссө уустук ыйытык киирэр. Бастаан уруһуйу көрдөрүөххэ эрэ. Чэрэ, өсө мин кэннибэр бу уруһуй бар. Хэп ыйытыга була маннык. Бу уруһуйга көстөр сахалыы кээмэйи ааттаан. Бир харыста. Көр үчүгэйдик маннык. Харыс диэн маннык буолар. Сөпчөрө. Онон варианты бар да. Варианнарбытын баһалсы көрүөххэйиҥ. Бу уруһуйга көстөр сахалыы кээмэйи ааттаан. Харыс, сүөм, муҥур сүөм, тутум. Тутум буолта. Тутум диэн хайдах? Тутум диэн маннык буолар. Аа. Ир тутум. Тутумун маннык. Аа. Сүөм, муҥур сүөм диэни бин харыс диэн биир харыс, икки харыс. Бир харыс. Харыс харыс буотах быһылаах. Харыс диэни маннык диэхпин сөп. О, харыс диэн иппэтэх. Көмөбүтүн ылабыт да. Көмө ылара эбиппит. Көмө ылаҕыт. Ханнык көмөнү ылаҕытый? Биэһин, биэһин диэн бар, эбэтэр Право на тирэх көмө. Право на ошибку, да? Право на ошибку арай сөпкө эппиэтээтэхпитинэ иһин биир хаалар. Аа, туһанан туһаналлан хаалар. Чэрэ хайыгытый? Право на ошибку. Кылгас рекламаға барар боллубут, ол кene оонньуубутун салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги дьэрэ рекламаттан таҕыстыбыт, уонна реклама барыахпыт эрэ иннинэ Мария Галактионовна, мына Ольга Егоровна тирэх көмөнү ылабыт дии, туһанабыт диэн эппиттэрэ. Иннигинэн дьэрэ билигин биһи кинилэргэ ол кыаҕы биэрэбит. Ол гынан баран эһи бэйэҕит санааҕыт ханна сытар иһин биир. Харыс. Харыс диэтибит. Харыс. Оте харыс бу диэбитинч. Ох, харыс. Ото кээмэйдэр хахалы кээмэйдэри билбэт эбиппин. Сөп, онон Харыс. Харыс диэти. Ча харыс диэни ыллыбыт уонна күндү күрээширбити ханатабыт билигин кинилэр сыыһарды түгэннэргэр салгыы оонньуур кыахтаахтар. Ол курдук кинилэр тирэх көмөнү туһаммыттара. Баһаалса компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр. Бир харыс. Бир харыс, икки харыс. Сүөм. Хорошо, что Сүөм. Оттон муҥур сүөм диэмминнэрэ бу холобур бу харыс сиэтил бу сүөм диэн буолла. Муҥур сүөм диэн. Муҥур сүөм. Бу хиджар. Бу маннык айын. Ити муҥур сүөм да. Бу кыракыйа муҥур. Улахана сүөм. Бу кыракыйа муҥур сүөм. Ото харыс. Харыс диэн бу буолуохтаа. Эскүтэ мин ыыспап буллахпына. Эппэ. Онтон тутум диэн ти хепке таҕат маннык. Эптатына бэйбит таһына буккуллан эрэбит тиби курдук онуттан күндү күрээшерим эскүтэ тугура сыыһа көдөрбүт буллахпына баалаамаҥ ол гынамартан мин өйдүүрмэ инник бар унуттан биһиги бу ыйытыылары толкуйдуурбут иһин биэртэн эмиэ бэри биэркэлээн литературалары арыйан көрөн хайыпсэт да. Чэ онон ти эһиги хаам үчүгэй диэн мин аттыбар баарыгыт. Аха, төһө да сыыһа хоруй биэрдэргит, онон та салгыы оонньуубут. Онон үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыгар киирэбит. Эрэ маннык диэн ыйытыы бар. Штрейфлинг осенний диэн ханнык үүнээйи көрүҥэ буоларый? Штрейфлинг осенний диэн ханнык үүнээйи көрүҥэ буоларый? Дьаабылыка, дыня, груша, томат. Ни разу не слышала. Дыня буотах. Штрейфлинг. Осенний. Ото күһүн ситэр. Күһүн ситэр фрукт буолуо. Яблоко или Томат груша. буотахта. Дыня буотаҕын билэҕин да? Дыняҕа инник Мин ханыахпар штрейфлинг осенний диэни овощнойга, овощной культураҕа биэрбэттэрэ буолуо. Дии саныыбыт. Больше Манна буллаҕына мин фрукта көрдөхпүнэ, курдук. мин көрдөхпүнэ барыта фрукта, үс фрукта уонна биир томат. Биир Дыня бахчевай фрукта буотах буллаҕа. Ой, дыня фрукта буолбатах. Томатын эрэ овощной. Штрейфлинг диэн тугуй? Штрейфлинг. Ханнык тылый? Хайа дойду киэний? Английскай буолуо, но Мин груша диибин. Штрейфлинг. 50 на 50 ылабыт. Ыллахпытына Ону гына булла. 50 на 50. Отон били этэллэр дьахтар аймахха интуиция көмөлөһөр деген диилэр. Интуиция ханна бар? Манныкка интуиция диэн хоқ бар. Манныкка интуиция диэн буолла. Сеп. Штрейфлинг. Штрейфлинг. Ага, шестой чувство тёна. Штрейфлинг тен тугара. Арахсыбыта. Набор типа туох эрэ иһиллибитэ набор но тут по отдельности дии. Чэ 50 лах. Чэ, чону иккис көмөҕөтүн туһанаҕыт бүтэһик көмөҕөтүн. Аха, онон осенен Биэһин да биэһин. көмөнү көмөлөрүнэн туһаныы түһүмэҕэ диэбит курдук буолан эрэбитчи. Чэрэ, онон бүтэһик көмөбүтүн туһанабыт биэһин биэһин диэни. Онон көмпүүтэрбит баһаалыста икки сыыһа хоруйу ылан кэбис, арыйда көмөлөһөр гына хайда эрэ үчүгэй оҕустук көҕүрүтээр эрэ уонна үчүгэй оҕустара хааллара эрэ диэххэ дии. Чэрэ? Еще Дьаабылыка уонна томат. Баш. Ырааҕынан. Так. Э, мааны хайда эрэ груша ин диэххин баҕарбытым быһалаа Баран хаалла груша. Баран хаалла. Штрейфинг осенний. Чэ, онно көмөҕүт бүттэ кыргытта. Мантан миитэ көмө көрдөөмөҥ. Томат, дьаабылыка. Үүнээйи көрүҥэ вид буолар көрүҥэ. Вид сорт буотах. Отон сорт да вид да биирэ. Хахатылыгар холобур көрүҥ буолар булаттар. Аны үүнээйи диэҥэ бараларын үүнээйи диинэ холобур. Тугу эрэ фрукта, тугу эрэ овощи диэбэккин. Хахалыы. Хаһан даҕаны истибэтэх Да, сортум да. штрейфлинг осенний диэн. Томат быһалах. На дьигинэн хаама элбэх маннык көрдөххө Или яблоко. томаты элбэхтэ оҥороллор дии. Сорт элбэх. Томат кини чем яблоко. Сорт диир буоллахпытына. Көрүҥэ. Томат буолуо. Тохтоо. Более Ол гынан баран, селекционердар больше томаты таһаараллар. ол гынан баран, э? Ол гынан баран томат биһин олордобут, сиибит, билэбит да, ону ник суорду көрсөбөтөхпүт баттай. Яблоко буотах да. Яблоконы олордубатахпыт эрээри инник Вообще истибэтэҕим. Олох истибэтэҕим. томаты иһин били сиэмэ ыларга киһи ааҕар дии каталог. Онно томатка штрейфлинг осенний диэни биирдэ даҕаны истибэтэҕим, аахпатаҕым. Только больше селекционердэр ити томаты оҥороллор, чем яблоконы. Чё все-таки томат диэки хайаһабыт да? Аны фруктовай бааттаах яблоко диэхпин баҕарабын. Штрейфлинг. Сорт уонна вид диэн Аны күннээн Мин Эн яблоко буолуон сөп дии. чеккен яблоко диэххэ. Сеп, онон эһиги бүтэһикте хоруйгут. Яблоко. Яблоко. Оллун. Ыллыбыт? Ыллыбыт? Чэ. Ыллыбыт. Сепчере ыллыбыт. Ылан. Ити кэннэ дьэ хуох биэси толкуйдаары олорбуппут иин диэбэккин. Чэ то юрист дьоно үрдээх олох тугунан буоллахха. Онор интуицияҕа мээнэ бэриммэт дьон эбиккит эһи олох баар хуох диэн оло маннык эпиэкрини биэрэхтэн баарар эбиккит. Штрейфлинг осенний диэн ханнык үүнээйи көрүҥэ буоларый? Сөптөөх хоруй көрдүбүт уонна дьэ соһуйуоххайын. Ханнык сөптөөх хоруй эбитий? Молодецтар дьэ. Дьэ үчүгэй. Үчүгэй. Дьаабылка көрүҥэ. Эбит. Онон эмиин наһаа үчүгэй туохтаатыгыт холобур сиэмэ хакассыырбытыгар инник көрсүбэтэхпит игин диэн холобур дьэ логикаҕа сүрдээх эбит Оны инниттэн үөрэн-көтөн тураммыт биир даҕаны көмөтө хуох ыдьаммыт төрдүс ыйытыыбыта барабыт. Тэп Чэрэ Арыыччаны чаттон штрейфлингнартан ибетте хақабыт сиригерин келиэххэ каратык. Оннук. Уулаах ынах хас ыйынан төрүүрүй хата ити бар. 4, 7, 9, 11. 9 не? Спотах. Э 9. Тохто. Анаҕым уулаах диэн этэллэр. Хаһан этэллэрий? Уна саас төрүүр холобур да. Саас Ыам ыйыгар где-то апрель. Эһиги упсин ынах ыабыккыт хаһан эбит? Ыан. Ыан. Ыан да? Ону оннук хаһан да толкуйдаабат. Ынах барахсаны ыан-ыан бараҥыт чэ бар диэн таһайан ыытан кибиэн бар дьиатыга кэлэн үүтүн иһэбит аһыыбыт. Ото били хаһан беременный буолбута эйин биллибэт ди. Ди. Э ууламмыта. Хыдьар да хыдьар. Хыдьар да хыдьар. Барахсан. Ото кинилэр эмиэ дьонно курдук эмиэ. Ынаҕым уулаах. Наһаа үөрбүттэрэ долгуйбуттара бу истэргэ туора Киһи хамсаабыт. курдук этэ да. Киһи курдук этэ да. Итэҕэс игин төрөөччү 9 Түөрт Барасата буолбат. учуокка турбак Түөрт буоллахтара. буолбатах, куоска уотах буллаҕа дии. Куоска хата хас ый дьэһдьэрин билбэппин. Киһи курдук этэ быһалааҕа. 11 Киһи диэн курдук 9 ый быһалааҕа этэ. 9 диэххэ дии. Хэтте диибит. Хас сиэтигидий? 9. 9 сиэтии ту хэтэ диэтиит ту. 9 диибин. 9 сиэтин Мария Галактионовна. Тохто бу ханнык ыйга этээчилэр ынаҕым уулаах диэн. Ынах өксүгэр тол төрүүр буллаҕа дии. Кулун тутарга уонна муус устарга. Муус устарга төрүүр. Онтон төптөрү аахтахха Э ким ынаҕын хайаан эрэҕэти Оннук этэбин дии, хаһан беременный буолбутун эппэт буллаҕа дии. Ууламмытын. Тохто. Киһи курдук этэ быһалааҕа. Дьахтар курдук этэ быһалааҕа дуу? Чэ, кыргыттар, эһи көмөҕүт суох. Ол да буолар бэйэҕит санааҕытынан чэрэ. Чэ, 9 сиибит. 9. 9. Ыллыбыт? Ыла. Айдьаха күүскэттин дии. Чэ буоллун ыллыбыт эччэтигэр. Иһиттии күндүгэр эшлер. Юристарбыт биһиэхэ ынаҕы, уулаах ынаҕы киһи курдук суруктаах дии. 9 ый. Отон ыллыбыт биһиги хэп отон ньиирэй улахан дуу кыһыл оҕо улахан киһи оҕото улахан. Ото сүөһүн улахан була хайдах сүөһүнү онно киһини тэҥниэххин. Ото туйахтаахтар игин дьикиннэргэ. Онту туран оҥоһуллар ситэрэ кутуруктаахтар. Бэйэ кутурукпут суох буллаа. Оччоҕуна 11 диэн бохурулла хайда дии чаттыгытыгар. Э тоҕону ылбатыгыт? 11 диэн уһуна бэтти. Ынаҕын Уһуна бэтте. Оттон истиэххин тиэтэйдэххинэ слон 22 ый. Ый илдьэһэччир. Илдьэһэччир. Эһэ була кыылы сүөлү киһини кытта тэҥнээн кэбистигит. Ынаҕы. Ынаҕы. Чэ, 9 сиэтилэр. Көрдүү көрүөххэ сөптөөх оройу. Yes! Ити урут хаһан эрэ урут хаһан эрэ истибиппин өйдөөн кэллим. 9 ый диэн киһи курдук. Дьахтар курдук. Хаһан эрэ итэҕэс төрүүрдьи аҕыс ыйдаах ыйын диэччилэр дип хайаабат тиллибэт. Ото сибиинньэ олох интириэһинэй. Үс ый, үс нэдиэлэ, үс хонук. Ди, наһаа интириэһинэй. Үс, үс, үс. Аха. Чэ, хурунан кэбиһин баар хаһан эрэ өркөнө көмө ыйытыахпыт диэн. Иннигин тураммыт үрүҥ көмүс мэтээл диэре бэһис бүтэһиктааҕытыгар дьэ кыргыттар манна олох үчүгэйдик кытаатаарыҥ хэптэ. Киинэҕэ сыһыаннаах хайын булун сөп, онон дьэрэ бастаан хаартыскалары көрүөххэйин да. Көрдүбүт эрэ. Күндүгэр өссө болҕойобут. Эһинигитиэр дьэ бу киинэ артыыстара. Аха, хэп. Бу биллэр артыыстартан хайалара Саха сириттэн төрүтэ суоҕуй? Уопсайынан Саха сирин кытта туох да сыһыана суоҕуй? Атыттар бары сыһыаннаахтар. Өссө ону ааһан сорохтор сахалыы хааннаахтар, саха хааннаахтар. Хеп. Чэ бу кыргытабыт холобур бу көрөҕүт Марина Кравец олорор. Аха билэрги пулу бу туоба Камили Клаптер диэн хүндээн хайыр. Сөп кыттар. Сөп салгыы Евгения Игумнова диэн бу актриса. Сөп. Кюнна Игнатова. Арида былыргы хос хааска быһылаах дуу билиҥҥи эбитэ дуу. Уонна бу эһиникте Дарья Мороз. Сөп. Дьэрэ. Дарья Мороз. Балар ханаан көрүҥ эрэ бантан биир киинэ артыыһа дьахтар аха хаха иһириттэн туох да сыһыана суох. Уонна аҕалар тоҕо эрэ сыһыаннаахтар. Оннооҕор манна да саха сиригэр төрөөбүт да буолуохтарын сөп эбэтэр олор. Дарья Мороз Бу бутахта. Күнна Игнатова. Игнат Күнна. Күнна диэн. Бити ааттарбыт тахсыбаттар да. Ааптарбытын баһаалса көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Эһиниги Марина Кравец, Евгения Игумнова, Кюнна Игнатова, Дарья Мороз. Хоруйан хайыллара буккуйаллара. Хайдар оннук курдук хиридэ харахтаах ыытааччыбыт дии. Хоруйан буккуйары киллэрбитэ буолуо дии. Дарья Мороз. Бу Күнна Игнатова диэн. Жаманы хепке хоруйдаатаххытына үрүҥ көмүһү ылаҕыт. Кытаатыҥа үрүҥ көмүһү ылбатахтара ырааттаннааҕар. Этээли. Хаһан эрэ Күнна Игнатова туһунан ааҕа сылдьыбытым баҕалаах. Это маннык новостной туохха улахан туга смысловой нагрузка таһыах статья буоллаҕа дии. Бу Марина Кравец билэбит, да? Евгения Гумнова Хана көстөр Мин булана бу Күнна Игнатованы Дарья Мороз диэн талыан этэ. О, дьэ манна били көмөлөрбүт бааллар эбитэ буоллар ээ. Оһо ордук били тирэх көмөбүт. Мороз диэбит да. Чэ, бу икки үөһээлэр бесспорно, э? Туох да мөккүөрэ суох. Онтон бу иккиттэн хайа? Күнна Игнатова дуу, Дарья Мороз. Кынан баран Күнна Игнатова көр хаанын көрүй, лах курдук. Азиаттах курдук. Чэ, Мороз диэх. Хоттурдахпытына. Ну, Хотторобуппа. серебро медаль. Эһэ четвер ханнык Эппит толтоотугутай? бэлэм. Дарья. Эппикит бэлэм дие. Наһаа үчүгэй Аха, эппиэттэри Дарья бэлэм. Мороз. Ханнык Дарья Дарья Мороз сетит. Да, Ольга Егоровна. Дарья Мороз. Оттон бу Күнна Игнатова Миэнэхпэр саха Сахаҕа иһириттэн сыһыаннаах. сибээстээх сибээстээх тиибин аатыттан Оттон ми хориен оннук ааты булуохпун эмиэ хөп оннук Аата Онон баран чертаатыгар. чертаатыгар баар эмиэ. Саха Онон хаана. аха, сөп. Ото бу иккилэргэ олох балар хахалыылар диэтин да. олох Бу эһиниде бу блондинка олох туох да сыһыана суох диэтигит. Онон бу саха иһиригэр туох да сыһыана суох диэтигит. Дарья Мороз диэтигит. Ыллыбыт, ыллыбыт. Сөпчэрэ. Онон биһиги кыттааччыларбыт, аха, аха, ол курдук Саха сирин тутааччыларын сойууһун юристара, чэрэ Дарья Мороз диэтилэр. Сөптөөх эппиэти чэрэ маннык диэн. Чэ көрүөххэ, көрүөххэ, баһаалса көрүөххэ, бастаан чэ көрүөххэ. Сөптөөх хоруй ханныгы онтон быһаарыаҕым. Евгения Игумнова диэн бу олорор кыыс бу улиц разбитых фонарей да аха эбэтэр агент национальной безопасности диэн сериалларга оонньуур кыыс бу кыыс хаха иһиттэн туох да сыһыана суох. Кини аҕата Цзо Чжэньгуань диэн аха Россия искусствотын үтүөлээх деятелэ. Это. Оттон салгыы дьэ быһаарар булахпыт дьэ. Чэ ол курдук аха Кравец эбэтэ хаха диэн баар эбит. Эп инник информация. Аны туран буллаҕына бу Кюнна Игнатова. Кюнна Игнатова олох дьиҥэ хаха. Хеп, алла бэйлээх бэйэбит сахабыт кыыһа, кини «Долгий путь», «Корона Российской империи» или снова «Неуловимый» диэн киинэҕэ оонньообута. Бу Бохут диэн истибикки буолуо меценат баар этэ, кини сиэнэ бу. Күннэй диэн аата. Ону били көһөн бараллар, киин куоракка онно кинини Күннэй диэн улардан биэрэллэр аатын. Сөп. Вот. Ким Степан Прокопьевич Алексеев диэн Бохут диэн дьахайдаах эти 19 үйэ бүтүүтэ 25 үйэ хаҕаныыта меценат баар. Ол кини бу сиэнэ буолар. Сөп. Наһаа кырыһыабай. Оттон Дарья Моргоспут буоллаҕына, кини ийэтэ Марина Викторовна Левтова диэн Россия үтүөлээх артыыһа, ийэтэ 1959 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Нөрүктээн нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Ол иһин даҕаны Симнээгин олорор. Ол иһин даҕаны мин ити туох дии санаабытым. Хоруйан ууруллубут, ол иһин бу ман быккилэри сомневаюсь. Ааха. Биһи маны олох көтүтээс. Олох көрө да барбатах. Мария Галкиновна өссө бэйэн олох землячка ньиэ кудук буолар, хэппэ биир дойдулааҕым буолар, хэппэ. Мэҥэ Хаҥалас ийэтэ. Чэчи курдук биллэххэ, то ыарахан ыйытыы кырдьык. Өссө бу хайда эрэ киһи кыыл көмүскэ да биэриэххэ сөп эбит гынан баран кырдьык оттон билэр ааҕар буоллахха оттон дьиҥэр иһин киһи билиэн сөп буоллаҕа дии. Онон бэрт кыранан Мария Галактионовна уонна Ольга Егоровна бэрт кыранан үрүҥ көмүс мэтээли ылбатыбыт дии. Онон санаабытын түһэрбэппит мин. Ылбатыбыт. Ото сыыһа пиэтээн кэбистибит дии. Арай онон баһаалыста бэттэх чугаһаан мин эһиэхэ боруонса мэтээли диэрэ үөрэ-көтө манна дьаха үрдээх фанфар бөҕөтө тыаһыы турар буолуохтаах. Олох дьэ олох үөрэн-көтөн туран бо дьэ эптэ уонна өссө да кэлээриҥ мин эһигин наһаа сөбүлээтим. Уонна бу эһиэхэ мин өссө Саргылана Сардана Васильева Мотуруоһа кылаата диэн ичи дьэ эмиэ историяҕа хабааннаах үчүгэй үчүгэй кинигэни эһиэхэ бэлэх уунабыт. Сөп бу эпипи курдук саха народнай поэта Семен Титович Руфов 95 сыла төрөөбүтэ 95 сылынан анаммыт кинигэ. Оттон киниэхэ сыһыаннаах киниттэн дьоно онуттан пожалуйста камера көрөбүт уонна Саха сирин дьиэ тутааччыларын сойууһун юристара биһиэхэ ыалдьыттаатылар. Өссө төгүл барҕа махтал буолтун, үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Өссө даҕаны кэлээриҥ. Аха. Ини диэн тураммыт күндү күрээчэрбит биһиги үһүс кыттааччыларбытын чэрэ үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Үһүс кыттааччыларбыт чэрэ кимнээх буолаллар эбитий? Баһаалыста киириҥ. Бэрт кырынан сыыстардыбыт. Диэн буолла, сөп дьэрэ баһаалыста олорунан кэбиһиҥ. Сэрэ биһиэхэ кытта кэллилэр Василий Алексеев. Ок, дорообо, Василий. Аха, дорообо. Бүлүүттэн төрүттээх хамсаабат баай-дуол эйгэтигэр үлэлиир диэн. Сөп да. Уонна кини аттыгар Августина Ефремовна Слепцова, эмиэ из дела ветерана, хамсаабат баай-дуол агентствотын салайааччыта. Сөп дьонун эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн оттон бары билэн көрөн олороҕут олоҥхо күнэ. Онон эҕэрдэ буолуохтун, бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн кэбиһиэхэйин. Хайа, көрдүгүт да? Көрөн. Аха. Хайдах эбитий? Ыарахан ыйытыылар баалар дуу? Ыарахан. Аа, биһиэхэ Василий Викторович биһиэхэ кытта сылдьыбыта. Кыттан. Аа, бу ыйга дьолох кыайардыы былаанынан кэллин, ээ? Бүтэһин кэллин. Бүтэһин кэллин да, дуо дьаҕа кутталаахпыт этимэр өттө доҕора. Өссө да кэлиэҥ турдаҕа. Чэ, эһииттэн маннык ыйытыахтаах. Ол курдук быраабылатын билэҕит бэккэ диэн. Аха. Ол курдук 15 ыйытыыга эппиэттиит уонна икки көмө баар. Ону хаамай умнумаҥ кэп. Чэ, инэ диэн тураммыт биһиги боруонса мэтээли саҕалыыбыт. Чэпчэки ыйытылар дии. Ол курдук сылга хас ый баарый? Сылга хас ый баарый? 12. Алта, 9, 12, 14. В? 12. 12. 12. Сылга хас ый баарый? 12. Точно 12? Аҕыйаппатах буоллахтарына 12. 12 диye. Сел дьонун ылабыт 12 диэни уонна көрүөххэйиҥ. Көмпүүтэрби баһаалыста көрдөр, септэх хоруйу. 12 көҕөрпөтөхтөр эбит. Сөп. Чэрэ инне диэн тураммыт икки сыйдыкпытыгар дьэмии түргэн хоостук киириэххэйиҥ. Харах бырааһын ким диэн ааттыылларый? Харах бырааһын. Ортопед, онколог, окулист, отоларинголог. Окулист. Окулист буолабын. Василий? Окулист буолабын. Окулист? Окулист. Билим да окулистка киирэн көдөрө дьиэбитин Василий. О. Ох да. Харан олох үчүгэй. Үчүгэй. Көрөдө үчүгэй битсэптэрэ. Онон окулист диэтилэр. Көрүөххэйин сөп сыыһады. Тэ. Самай сөп. Самай сөп. Чахчы даҕаны сөп. Ортопед диэн отто уҥуох, сүһүөх диэн буолара буолуо да. Онколог диэн искэҥ бырааһа, отоларинголог диэн мурун, күөмэй кулгаах. Сөп. Чэрэ үһүс ыйытыкпытыгар киирэбит. Ньургун Боотур олоҥхону ханнык музыкальнай жанрга толороллоруй? Романс, оперетта, мюзикл, опера. Романс буолбатах. Мюзикл буолбатах. Оперетта или опера? Да, оперетта. Опера, Нюргу, оперетта. Оперетта вот. Мин зрительно көрөбүн ити вывескалары. Туох дьоһуйааччылары. Мен оннук хайым. Точно романс мюзикл буолбатах. Либо опера, либо оперетта. Ну, мен андык бахыдара Опера. Нет, опера буолбатах булахта. Оперетта охтоҕум боль. Опера опереттаттан туһуратылаай. Вот. Санатабыт эһиэхэ көмөлөр бааллар. Ньургун Боотур олоҥхону ханнык музыкальнай жанрга толороллоруй? Романс, оперетта, мюзикл, опера. Мен оперетта охтум. Опера диибин. Ан опера диибин. Риховый бадя. Себе? Опера, опера он опереттадан тугураталаагай. Ол эмиэ үчүгэй дии. Тугураталаагай. Мин билэрбинэн оперетта диэн более Тере, онон эриҥэри доҕоттор. Более хайда. А, Б оперетта быһылаах. Чэ көмөбүт ылыах. Көмөтөн кэлин туттубаппыт да. Бронзаны хатар турук. Деп, онон ачаны көмө алаҕаттыы битер. Тере түргеник этини. Право на ошибку ылабыт да. Хайа торду. Это право на ошибку. Чер, право на ошибку диэни ыллылар. Онон эһи ханаал ханыкка хатарый? Мен оперетта диибин. Оперетта дииллэр. Сөп-сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ. Билигин сыыһата түгэннэргэр кинилэр салгыы кытталлар доҕоттор. Онон сөпкө булааныттан көмөлөрүн туһанан кэбиспит буолаллар. Онон дьэрэ оперетта диэни ыллыбыт уонна сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ. Ньургун Батыр олоҥхону ханнык музыкальный жанрга толороллоруй? Балса. Опера, молодецтар. Олох хепке туһанныгыт, аныгы сиргэ халгыыбыт. Санатабыт отороттон бу биллэн турар Ойуунускай Дьулуруйа Ньургун Боотур диэн олоҥхотун Суорун Омоллоон либреттатын суруйбута, онуттан Марк Николаевич Жирков уонна Генрих Литинскайтан суруйаннар улахан бөдөн опера айымньытын туруораллар. Хас Сахабыт театра оператын театра бу айымньынан арыйар бэйэтин сезонун. Хэпчөттөн күндү ыалдьытарым хаам үчүгэй аныскы көрсөбүт, хойдабыкка кэлээрим. Оттон күндү көрөөччүлэрбин эһигини кэлэр бээтинсэҕэ эмиэ киэһэ 7 час 15 минутаҕа барыгытын дьэ күөх экран иннигэр өркүн өй оонньууга биһирэмнээн ыҥырдааҕым буолуохтун. Олус сүргэнник бириэмэ ааһар, нэдиэлэ түргэнник эргиллэн кэлэр, онон көрсүөххэ диэри диэбит. Бары үтүөнү, дьолу-хоргуну баҕарабын. Үтүө сынньалаҥнары.